Ntawm no peb tuaj mus rau nram tus dej Naj Cheeb na. Teb chaws no khuab luab thiab txoj kev phem tshaj plaws na. Txoj kev nqis tom no pais kis pob nram no mas nqis los mus, nqis los mus puag hauv cov tsev xiav xiav hauv no na. Txoj kev los mus hauv no ces ho kiv pais rau nram qab no no ces ho rov qab kiv rau sab laug nrad los mus tawm rau puag tim no. Ntawm no yog lawv lub zos Kab Npob na. Zos nyob tau kho siab tshaj plaws. Ho txoj ncaim mus sab xis no ces ho mus rau puag tim no muaj ib lub zos Hmoob. Puag tim qhov tim no muaj ib lub zos thiab. Deb dhau. Peb tuaj mus puag tim lub roob, pom puag tim no puag sab nraud muaj ib lub zos Hmoob nyob puag sab nraud ub nraud na. Deb tas tas li na. Peb tseem los nres tsheb no thaij na, coob kawg kiag na. Sib tw thaij xwb zoo nkauj thiab tob heev. Deb tas tas li na. Qhov nram plawv puag nram no yog lub zos na. Peb mus deb kawg. Txoj kev hauv no na, txoj kev daj daj puag tim no, peb rau puag tim lub roob dub tim no sab nraud, peb mus deb kawg kiag. Lawv tus dej Naj Cheeb ces mus raws txoj kev no mus rau puag tim ub tim na, ncaj ncaj tim lub roob tim no na. Tim qhov pob pob tim hauv kiag na. Deb thiab txoj kev mus deb thiab kho siab kawg kiag, tsag tob kawg kiag na, txoj kev no lawv ua tuaj tsis mus tsis tau di na, tob kawg kiag.